Bonswar e byenveni pour swiv sa enn bilten pour sa Vandredi le 13 Mars 2026. Nou konmans avek bann gran tit. Dan bilten tanto, Prezidan Patrick Herminie ti envite doner pour selebrasyon lendepandans Moris e Prezidan sa pei in osi prezant Prezidan Herminie avek en meday. IDC i azout bato kargo Le Revenant dan son laflot pour li deservi bann zil elwanye dan en fason pli efikas. Touzour dan bilten, Minister Lasante in fer resorti ki lamazorite dimoun ki'n fer bann tes medikal kot STC Hypermarket bomaten i annan en problenm lapeze. Travay pour netway rigol Côte d'Or kot ti annan linondasyon mwan pase pe prolonze akoz serten defi ki kontrakter pe gannyen. Bann detay sa bilten aprezan. Prezidan Larepiblik, Dokter Patrick Herminie, in ganny onore konman the Grand Commander of the Order of the Star and Key of the Indian Ocean. Prezidan ti osi partisip dan plizyer aktivite yer lo dezyenm zour son vizit deta Moris. Se Prezidan Larepiblik Moris, Dharam Gokhool, ki'n prezant sa meday avek Prezidan Herminie lo konsey Premye Minis Navinchandra Ramgoolam. Sa tit onorer i en siny rekonesans sa kantite lannen lanmitye, solidarite e korperasyon ant le de pei. Sa levennman ti fer State House Réduit devan plizyer o zofisye. Dan en levennman ki ti fer Merkredi, Prezidan ti pas son rekonesans. I'm deeply honored, Your Excellency, to receive the Grand Commander of the Order of the Star and Key of the Indian Ocean. I accept this distinction with humility and gratitude as a reflection of the close and valued ties between Mauritius and Seychelles. Touzour dan kad aktivite pour mark 58yenm laniverser lendepandans Moris e zot Repiblik, Prezidan Patrick Herminie in depoz fler lo latonm memoryal Sir Ramgoolam, sa zonm ki'n form pep Morisyen. Answit, i ti menm zis kot in onor Sir Anerood Jugnauth pour son kontribisyon dan devlopman Moris. Seremoni ti termin avek plant pye dibwa, e la Prezidan Herminie in plant en pye bwadfer, en plant natif Moris. Sa i reflekte komitman proteksyon biodiversite ant le de pei. Prezidan ansanm avek Premyer Dam in osi vizit serten sit istorik. Mize Lesklavaz ti enn kot in ganny plizyer leksplikasyon, sirtou an se ki konsern non fanmir ki sa bann dimoun in annan. Landrwa apele 16 Step i en sit kot bann lesklavaz ki ti travay forse san okenn kondisyon ti reste. Zot kondisyon reste pa ti neseserman lo sa standar ekspekte. Prezidan in osi vizit Mize Intercontinental Slavery. La in ganny en pe leksplikasyon lo bann lesklavaz ki ti pas dan sa landrwa. Sa vizit in enn partikilye pour Prezidan Herminie, sirtou la ki Sesel in komemor labolisyon lesklavaz le 1er Fevriye. In answit siny liv viziter. Pour mark 58yenm laniverser lendepandans Moris e son 34yenm laniverser konman en repiblik, Prezidan Patrick Herminie ti envite doner kot sa selebrasyon. Seremoni ti en parad militer dan ki ti annan en platoun gard lakot ki ti pe partisipe. Zis apre ki lim nasyonal Moris ti zwe, ti annan 21 koud kannon ki ti tire. Devan dan laplas Champ de Mars, bann gard doner ki en santenn zot sorti dan diferan unit lapolis ti'n fini plas zot. Zis apre sa, zot ti kit landrwa lo quick march. Ladies and gentlemen, we now turn our attention to the skies for a special aerial tribute by the police helicopter. Bann lezot platoun ti antre pour salye bann o zofisye ki ti la, sa ti osi enkli Prezidan Patrick Herminie. La sûreté et la sécurité des citoyens et des visiteurs. Elle est aussi gardienne du maintien de l'ordre public. E parmi sa bann platoun, ti annan en platoun gard lakot sorti Sesel. We are also honored by Parks Police Force. Zis apre ti annan defile bann diferan kalite transpor ki lapolis i servi. Sa i bann transpor lo later e dan lezer. The dog will search passenger luggage and detect concealed and undeclared currency. This exercise highlights the prevention of financial crime. This final act symbolizes the courage, resilience, and operational strength of canine teams working in high-risk environments. Poursuit avec les officiers, les commandos marines, les véhicules et bateaux de la garde-côte nationale, la MCG. Avec une zone économique exclusive de 2,2 millions de kilomètres carrés, la mission de la MCG est de protéger les richesses maritimes du pays. Elle assure également la protection des zones maritimes et reste un maillon essentiel dans la lutte contre les activités illégales en mer. The Mauritius Fire and Rescue Service, MFRS, showcasing their state-of-the-art equipment. This includes the newly acquired turntable ladder L42, the pre-hospital emergency care rescue van. Watch closely as the formation opens. Eagle 2 and Eagle 3 peel away, leaving the Chetak helicopters charging through the center. Si petite soit-elle sur la carte mondiale, notre nation déploie sa souveraineté bien au-delà de ses côtes. De Rodrigues à Agalega jusqu'à l'archipel des Chagos, incluant Diego Garcia, la République de Maurice affirme son intégrité territoriale à travers sa zone. A small island in the vast ocean. Yet, from this land will rise a nation striving to transform adversity into strength, forging resilience from struggle, building unity from diversity, and becoming a voice the world cannot ignore. Bann zenn ki fer majorette sorti Queen Elizabeth College ti donn en performans, sa ti parmi plizyer lezot. Aktivite ti termin avek en show kiltirel. Lakonpannyen aeryen nasyonal Air Seychelles pe al konmans fer vol direk Paris Charles de Gaulle konmansman Vandredi le 20 Mars. Sa pou dire pandan en mwan. Sa vol direk ki Air Seychelles pe ofer pou permet pasaze sorti Lerop pou ariv Sesel e Sesel pou retourn Lerop. Sa an vi blokaz aeryen ki annan an se moman e osi lensertitid dan rezyon Mwayen Oryan akoz lager dan sa rezyon. Sa in posib atraver en lagreman ki'n sinyen avek Etihad Airways ki pou permet Air Seychelles servi enn son Boeing 789-900 pou fer sa larout. Sa Boeing i kapab pran plis pasaze konpare avek Airbus ki Air Seychelles i servi konmela. Air Seychelles i dir ki sa bann vol pou ed bann dimoun ki pe vwayaze, ki swa konman touris, bann dimoun ki pe vwayaz pou biznes, letid e osi lesanz kiltirel. Sef Egzekitif Air Seychelles, Sandy Benoiton, i dir ki sa demars i en pa enportan pou Air Seychelles e pou pei an zeneral. I dir ki sa i montre langazman sa laliny aeryen nasyonal pour ranforsi sa koneksyon ki egziste ant Sesel ek bann marse enternasyonal kle. Sa sirtou dan sa moman lenteripsyon dan vwayaz ver bann destinasyon afekte par lager a sa moman. E depandan lo si i annan plis demann, Air Seychelles i dir ki i kapab ogmant sa bann vol sorti trwa par semenn pour vin kat par semenn. Le Revenant i nouvo bato kargo IDC ki i pou servi pour anmennen e retourn avek kargo dan bann zil elwanyen Sesel. Sa bato ti konmans konstri an 2022 e apre en pe retar konstriksyon in konplete resaman. Vis Prezidan Sébastien Pillay e Minis responsab pour transpor Véronique Laporte i pet en boutey sanpanny lo nouvo bato dan laflot IDC, Le Revenant. 30 met longer avek en kapasite 100 000 tonn kargo, Le Revenant, ki dezyenm bato kargo Lakonpannyen Devlopman Zil IDC, i anmenn plis efikasite e lespas pour sa lakonpannyen deservi son manda pour mye devlop bann zil elwanye, sirtou konsernan sekirite alimanter. Sef Egzekitif IDC Cyril Bonnelame i dir ki in annan serten retar dan konstriksyon sa bato, me finalman in pare pour konmans son travay. Manda IDC se fer provizyon pour tou bann zil ki nou manage, i annan 17 zil, en silhouette apel les Outer Islands. So, dan nou plan d'aksyon, se fer sir ki bann zil i self-sustaining. E an se moman nou pe servi en pe bann third parties pour supply nou bann zil. E nou annan Enterprise. Enterprise i gro, i annan bann zil ki ou bezwen pli pti bato, ki sa ideal, nou ti abitye servi la de Glory. So, an 2022, nou ti konmans travay avek sa shipyard, sa Australian company, parey mon'n dir. E along the way, ti annan de bann challenges ki nou'n gannyen, so nou delay apepre 3 an, ou kapab dir, pour kapab konplet sa bato. Initially, ti pou kout nou 1.5 milyon dolar, be avek sa enn de bann sanzman ki'n arive, so in end up kout nou pros 2 milyon dolar. Me selman letan ou pou regarde, son rannman i pou vit, akoz an se moman nou pe servi third parties, mon pe dir ou, pour nou supply bann zil. E in come, in vin en letan appropriate avek sa ki pe arive dan Middle East right now. So, i pour nou bato, akoz en third party, obviously, mark up the price. So, nou, nou pou manage nou menm, e nou pou servi li efficiently and maximize lo larout. Fer sir nou supply enough zil dan en tranzaksyon, olye ki fer pran de trwa bato akoz zot schedule mannyer i ete. So sa in vin en letan apropriye pour IDC. Enn bann challenges ki nou ti gannyen an se moman la, se provizyon, parey dimoun pe rod delwil, pe rod koko, and akoz third party, i annan limitasyon, akoz bulk cargo, met de trwa cargo ansanm. So avek Le Revenant, i pou ed nou at least planifye pli byen and aprovizyon, met en pe plis demann, akoz i annan demann pour koko, ek son bann products ki vin avek koko. So sa i pou ed nou pour meet sa market demand. E apre, parey ou konnen, plan IDC, son plan ki ti ganny sign off 2024, 2029, i annan plan pour travay en pe plis towards food security alimanter. So sa osi par nou plan pour regard kalite plan, hardy crops nou kapab plante lo bann zil. E sa i vin ankor, i a vin fasilite, i a ed nou. Akoz la nou kapab pas otour lo bann zil, planifye byen, kwa ki ou pou, kan pare pour anmas prodwi, pour fer li pli efisyan. Avek en lekipaz nef dimoun, Le Revenant i ekipe pour deservi bann zil elwanye e menm ariv dan bann zil zanmi tel ki Moris e lakot Lafrik si neseser. Vis Prezidan Pillay e Minis Laporte in ganny sans vizit sa bato e vwar tou son fasilite zis apre en pti seremoni pour ofisyelman akey sa bato dan laflot IDC. Dan sa pti seremoni, Vis Prezidan in annan de mo lankourazman pour bann maren ki pou abor sa bato. Mon ekstrememan fyer pour ki nou annan en crew Seselwa abor sa bato. Nou pe entrust zot avek en asset Leta, asset pei, zot asset, nou asset, e mon ti a kontan ki zot pran byen swen avek li. Mon parol pli spesyal dan mon leker i al pour nou bann maren, pour fer ki zot reste sen e sof lo sa bato ler zot kit zot fanmir, e ki toultan zot retourn a bon por, sen e sof. In annan lesanz kado ant lekip ki'n deryer konstriksyon sa bato e IDC, in osi annan benediksyon bann manm lekipaz. E ansyen Chairman Board IDC, Patrick Bellouis, li in retras en pe listwar sa non Le Revenant, en bato ki ti popiler dan bann lannen 60. Plis ki 100 dimoun in al fer bann tes medikal kot STC Hypermarket bomaten. Zot in ganny lenformasyon lo zot grander, lapeze, kondisyon zot tansyon e dyabet. Minister Lasante in fer resorti ki lamazorite dimoun ki'n partisipe i annan problenm lapeze. Se STC, an kolaborasyon avek Minister Lasante, ki'n organiz sa aktivite pour selebre 18 an legzistans STC sa lannen. Ver 9 er bomaten, plizyer dimoun ki ti'n fini fer zot komisyon Hypermarket ti profite pour fer zot tes medikal. Sa ti enkli pran lapeze, tyek pwa e groser ek latres. Apre ki bann zofisye lasante ti fini etabli sa, zot ti kapab konnen si sa endividi son groser i normal, si i tro gro oubyen si i obes. Minister Lasante in fer resorti ki dan plis ki 100 dimoun ki'n partisipe, lamazorite i annan problenm lapeze. Sa i vedir swa zot tro gro ou obes. Sa progranm ozordi la, i ed manm piblik pour zot konn zot nimero. Akoz dapre nou letid 2023, i montre ki nou popilasyon, pa tou dimoun ki konnen konbyen son valer tansyon, konbyen son valer dyabet. En keksoz ki enportan pour ou konn lo ou status of ou lasante, ki ou figir, konmsi lo kote tansyon, dyabet, ou lapeze, akoz nou fek pas lazournen lobezite semenn pase, be nou popilasyon i annan sa problenm lobezite ki nou ti pe eksplike pli boner, be sa i en keksoz ki enportan pour dimoun konnen, pour dir, eski mon lapeze i normal pour mon grander, eski mon tansyon i oke, ki savedir sa mezir, ki sa mezir anler pe dir, ki sa mezir anba pe dir, eski sa latizann ki nou pe pran i pe kontrole, si non, akoz, ki mon devret fer. So nou, nou la pour nou kapab donn tou sa bann leksplikasyon, menm lo sa bon stil lavi, pour zot kapab kontrole, premye pour zot konn zot nimero, dezyenm pour zot kapab kontrole. Maladi non transmisib i premye lakoz lanmor isi Sesel. E plis ki 40% popilasyon Sesel pe viv avek tansyon o e dyabet. Miss Viswanathan i fer resorti ki Minister Lasante pe fer pour al ver manm piblik pour adres sa sitiyasyon. I annan kantite aktivite ki pe ganny fer par Minister Lasante avek menm bann private sector. Tou bann health center deza pe ofer sa progranm ki apel SEPEN. SEPEN en progranm ki pou ankouraz tou dimoun par lao 40 an pour teste zot tansyon avek dyabet dan tou sant lasante ki zot pe antre. Premyerman pour nou, zisteman pour konn zot valer, pour konnen si i annan tansyon, si i annan, koumsa zot kapab ganny lasistans dan bann health center lo sa bann risk. Wi, sa progranm in deza ganny met an plas. E sa ki nou war, plis sa progranm pe bouze, plis dimoun pe fer sa bann mezir. Lo son kote, zofisye relasyon piblik kot STC, Stephanie Lafortune, i dir ki STC i organiz souvan sa bann aktivite parey pour get dan byennet zot bann kliyan, osi byen ki zot travayer. Etan ki nou konsyan ki lamazorite nou bann aktivite e lamazorite nou biznes i santre otour dimoun. So, pourkwa pa nou'n mazin en linisyativ as part of nou bann aktivite pour 18 an, STC ti selebre son laniverser le 1er Mars. Alors nou'n met nou bann dimoun o sant nou bann aktivite ki nou pe fer. E vwala, ozordi nou'n mazin en aktivite lo kote lasante nou bann dimoun. Nou'n anvi anmenn li pli pre avek nou bann dimoun. Pourkwa ki ou war nou fer isi kot Hypermarket, nou donn sa loportinite osi nou bann staff pour vini, oke, e osi bann ki pe vini, akoz i annan en kantite dimoun ki pas isi kot Bois de Rose Shopping Complex. So i en loportinite pour nou kapab anmenn otan dimoun pour vin fer health screening. Nou konsyan ki i annan sa lenportans pour promouvwar bon lasante, even parmi nou bann shoppers, even parmi nou bann staff. E nou vreman ankouraze, nou pa ti ankor menm met pare, bann dimoun ti'n already fini pare pour zot kapab vin fer zot screening. Sa aktivite ti konmans ver 9 er bomaten e ale ziska dan 2 er apremidi. I pou pran plis letan ki ti'n prevwar pour netway e refer sa rigol Côte d'Or dan rezyon lotel Berjaya Praslin, kot ti annan linondasyon mwan pase. Anmezir ki kontrakter pe travay, zot pe fer fas avek nouvo defi akoz lafason ki sa rigol i ganny servi. Depi ki travay in konmanse le 23 Fevriye, SLTA pe ganny sipor avek PUC pour retir bann tiyo dan rigol kot slab ti'n ganny fini tire pour netwaye, me pli ki slab i ganny tire, pli SLTA pe trouv avek kontrakter, pe trouv bann lezot morso tiyo, me i osi annan bann tiyo ki sorti kot bann letablisman ki dan zanmerant isi sa semen Côte d'Or. Sa travay ti'n ganny prevwar pour konplete sa semenn oubyen lafen semenn prosen. Anmezir ki kontrakter pe travay, zot pe vwar ki delo pe koule dan bann tiyo ki ariv ziska dan rigol. E sa i fer zot travay konplike akoz dan serten landrwa kot zot pe bezwen aranz miray e ki fer ki i pran plis letan pour zot ponp sa delo pour ki zot kapab kontinyen avek sa travay. En bato apele Galatea in raporte koule dan zanmerant zil Marie-Louise. Dapre lotorite, nef dimoun ki ti abor in reisi sove e in ganny transporte Desroches, tandis ki kat i ankor manke. Gouvernman in reasir piblik ki sitiasyon pe ganny swiv de pros e ki tou lotorite konsernen i angaze e pe kordin zefor pour evalye bann sirkonstans e pran aksyon apropriye. Dimoun pe ganny demande pour reste kalm e depan lo bann kominikasyon ofisyel ki pe donnen pour fer ki zot ganny lenformasyon ofisyel ki korek. Antretan, SBC in kontakte lotorite konsernen ki'n dir ki zot pou donn plis detay anmezir ki zot ranmas lenformasyon. Dan sa dernyen 24 erdtan, Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz in bezwen entervenir dan de ka dife ki'n annan Roche Caiman. Premye ti raporte yer Roche Caiman, Eden Village, e lot ozordi lo sa morso Roche Caiman, pa lwen avek lakres Les Mamelles. Servis Tenny Dife ek Sovtaz in dir ki erezman sa enn pa ti tro grav e ti'n fini tennyen ler ki zot bann zofisye ti ariv laba. Tandis ki sa enn yer ver 5 er apremidi, letan trwa masin ti arive, dife ti deza pe pran lo premye letaz sa lakaz semi-detached. In pran servis tenny dife ek sovtaz 3 minit pour met li anba kontrol e 30 minit pour tenny li net. Sa premye letaz in ganny bokou afekte, me anba ek sa lakaz akote pa'n ganny afekte par sa dife e napa personn ki'n ganny dimal. Bilten i kontinyen avek travay Lasanble Nasyonal. Lasanble Nasyonal in aprouv bidze Bord Lenvestisman Sesel, SIB, 16 MNA United Seychelles in vot pour, bann MNA LDS pa'n vote e personn pa'n vot kont. Bidze SIB pour 2026 i 11 milyon 909 mil roupi, en rediksyon 450 mil roupi konpare avek lannen pase. Sa rediksyon i akoz bidze lannen pase ti'n fer provizyon pour aste en transpor, laptop e rearanz bann biro, ki sa pa pe reflekte dan bidze sa lannen. Par kont, bann alokasyon bidze sa lannen in annan en logmantasyon 194 mil roupi pour fer promosyon e 149 mil roupi pour pey fasilite e organiz bann levennman isi e aletranze. Rol SIB se pour promouvwar lenvestisman dan pei par envestiser lokal e osi etranze pour atir finans pour devlopman pei. E parmi bann kestyon ki ti monte dan Lasanble, ti zefor ki pe ganny fer pour fasilit lanvironnman fer biznes dan pei. Mon devret dir ki sak lenteraksyon ki mwan mon'n annan avek SIB, in en enteraksyon tre pozitiv e mon remersye CEO avek son tim pour sa lapros ki zot anmennen. Me i annan kantmenm serten defayans. Nou'n annan en pe letan en drop dan nou ease of doing business ki pa neseserman lye direkteman avek SIB, me mon ti a kontan ozordi zot lapros pour zot dir ki, yes, SIB will take the lead dan lenvestisman dan sa pei pour fer sir bann lenvestiser i vini, zot lenvestisman i kapab ganny fer dan en fason apropriye, dan en fason vit. En pe letan la, nou pe fer en travay ki nou pe sey met an plas sa ki nou apel en portay nimerik, e ki an servi sa portay nimerik, nou ekspekte bann users e lenvestiser pour rankontre en leksperyans pli kler e pli vit. Sa portay nimerik ki sipoze vin an plas alafen lannen, Sa ki Onorab Georges in dir, i malerezman en pwen tre pertinan ki ariv tro souvan dan nou pei, e vreman, enn fwa pour tou, fodre nou korize. An plis ki sa digital portal ki nou pou annan, nou pou annan the identical one ki pou en building ki UAE pe al finanse, e sa i pou konplemant sa. Koumsa ki nou kapab dan en sel landrwa, annan en dimoun ki annan kontak ek tou dimoun, akoz fransman dir ou, i ariv tro souvan. I pa ariv zis dan SIB, dan labank parey. Ozordi pour ouver en kont Sesel, pa Seselwa, i en martir. Fodre nou pei sanze, Onorab. Mon pare pour travay avek tou dimoun ki annan, tou stakeholders, nou bezwen sanz sa enn fwa pour tou. SIB i en biro enplimantasyon, i pa en biro ki annan pouvwar regilater oubyen lotorite. So, parfwa nou ganny fristrasyon avek bann lezot lazans ki pa azir vitman oubyen ki pa fer bann demann, zot pa deal avek sa bann demann lo letan ki nou demann zot. E nou, nou war nou avek nou kliyan pe souvandfwa bezwen tay deryer zot pour ganny larepons e pour zot kapab donn bann solisyon. Parler i menm zot pa le donn ou en solisyon. E nou, nou bezwen propoz zot solisyon prezan. E la ki zot konmans travay lo la. So, mwan osi, mon lans en lapel a bann biro, departman gouvernman, si zot kapab donn nou sa lapwi dan nou bann demann, e ler nou vin antre zot, sa va tre byen. Kestyon i an relasyon avek ou foreign direct investment. Ou'n fer sorti dan ou achievement ki in annan en ogmantasyon 3.5%, en sonm 239, 238.5 milyon dolar pour 2024 e 2025, 246.9 milyon dolar. Pour lannen 2026, si ou petet ou kapab donn nou en nide konbyen valer apepre ki ou krwar Sesel pou benefisye? Pour 2026, nou pe ekspekte en logmantasyon parey nou'n prevwar. So, the figures are normally very stable at this time. Nou pa konnen avek sa kriz ki pe arive, si pou annan en lenpak, nou pe assess, nou pe kontinyelman assess. Avek sa reduction dan bidze, eski pou napa en lenpak lo travay SIB? I annan bann one-off purchase of equipment ki'n ganny fer anba minor capital ki ti ekivalan apepre 993 mil roupi. Letan ou pou get dan bidze 2026, zis 40 mil roupi ki'n mete, akoz parey Minis in dir, ti annan acquisition en vehicle, ti annan bann IT equipment, avek printing of equipment as well. So, i annan bann one-off. Me tandis ki dan son bann lezot vot, napa sa gran rediksyon ki pou afekte son loperasyon. Lo kestyon pli spesifik ki nou pe fer pour atir FDI, nou bezwen fer plizyer keksoz. Nou bezwen dabor kontinyen entansifye ki SIB i reste very active dan son promosyon. Nou bezwen avan tou met lord dan lanvironnman fer biznes. Lotorite License, SLA, i lot lazans gouvernman ki son bidze in pas devan Lasanble ozordi. 16 MNA US ti vot pour, 11 LDS pa ti vote e personn pa ti vot kont. Sa i en, pardon, pa ti vot kont sa 26 milyon 874 roupi ki'n ganny propoze. Sa i en logmantasyon 1.3 milyon roupi par rapor a bidze revize lannen pase. Minis Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers ek Lenvestisman, Pierre Laporte, ti dir ki sa bidze i pou ede amelyor lanvironnman travay aktyel SLA. La ti ganny fer resorti ki SLA pe get dan posibilite sanz lokasyon pandan ki travay renovasyon i fer kot zot bann biro Orion Mall. E sa bidze in osi pran kont vizyon gouvernman pour anmenn modernite e transformasyon nimerik dan servis ki SLA i ofer e dan son zefor pour desantraliz servis pour anmenn zot pli pros avek lakominote. As part of sa digital transformation ek modernization ki nou pe anmennen, as part of vizyon gouvernman, mon ti a kontan mansyonnen, par egzanp, nou annan right now, kot nou annan bann online services ki licensing pe ofer, ki ti'n konmanse dabor, par egzanp, an 2025, kot nou ti annan bann reminders of, par egzanp, si ou license pe, ou driving license expire, e menm atraver nouvo versyon lannen pase, nou'n actually now azout bann lezot fonksyonalite ki enkli tou license, enkli ou patant. OK? Which is very good. Savedir, Praslin, nou dimoun Praslin, La Digue, i ganny sa fasilite. Apre osi, nou annan nou konmans devlop nou en nouvo sistenm, Licensing Information System. So, as much as possible, Onorab, nou konnen nou annan en constraint when it comes to kapital imen, human resources, konpran? So, dan plas ogmant sa, annou focus lo sa bann sistenm nimerik, ok? So now, avek sipor DICT, nou pe travay lo en platform kot pretty much i pou anmenn sa, i apel Licensing Information System. So, li pou entegre tou sa la. Savedir ou pou annan ou trafik avek ou biznes toulede ladan. So, lentansyon se nou bouz dan sa direksyon ki nou kapab fer sa bann servis online. Selman, nou pa pe vreman ganny bann turnout lo nou bann servis. Dimoun i prefere desann kot nou headquarters, e ou konnen, annan trafik, e menm kot nou ete la, i annan, ou bezwen peye, tou sa la. Nou bann dimoun, please, annou al kot nou bann lofis ki ganny mete dan kominote. Alright? Ki prezan i fer li fonksyonnen, ki prezan nou ava konnen real time ki bann challenges ki nou annan. Whatever ki nou annan Mahé, ok, i bezwen ganny anmennen osi lo nou bann zil. Konsernan lofis Anse Royale, nou'n toultan demande, for years nou'n demande, eski sa lofis i an operasyon? Si wi, konbyen zot pe peye pour rent pour sa lofis Anse Royale? Anse Royale, mon konnen i annan bokou demann, espesyalman atraver yourself, Onorab, ou pe pouse pour sa. Ki mon ganny konpran, se i annan serten travay ki pe ganny fer lo sa lofis. La nou a sa pwen kot i annan partisyon ki pe ganny fer la, ki pou kapab met sa lofis an operasyon this year. E parey mon pe dir, fonksyonalite, as much as possible, pran menm parey from nou annan Victoria, headquarters to Anse Royale. Nou pe pey rent 12 000 roupi per month. Licences Act i enn bann morso lezislasyon pli powerful ki ou annan a ou dispozisyon dan ou minister. Lo lot kote ou annan ou SRC, nou pou bezwen al envestir sepa konbyen milyon pour tay deryer bann dimoun ki pe kontinyelman dir nou i pa pe fer larzan li. Apre i ale envestir dan menm biznes ankor, i annan enn pa fer larzan, apre i annan sis ki pa fer larzan menm. I en kestyon ki mon demann mon lekor toultan, akoz dimoun ki regilyerman pa pe pey zot taks, zot still kontinyen ganny en license pour fer biznes. Kekfwa sa de keksoz internationally pa devret linked, I don't know, mon pe demann kestyon, akoz mon pa konn tou keksoz, mon konn en pe parey tou dimoun, mon pa expert dan tou. En lot keksoz. Ozordi, kantite dimoun ki pe ganny problenm ek bann labank, swa DBS, swa labank komersyal, avek zot building, zot proze, se akoz kontrakter i konmans zot building pa fini. Ler pou al kot labank pour pran dezyenm morso, labank pa pou donnen akoz sa premye larzan pa'n ganny byen servi. Still sa bann kontrakter i retourn kot Licensing Authority, i ganny license ankor. Eski nou pa devret revwar serten fason ki bann kondisyon ou license, i annan serten keksoz ki ou devret compliant avek? E pa en biznes ki regilyerman pa pe pey son taks, i la, li apre 20 an, i pe fer loss li. Selman toulezan i pe fer menm. E mon krwar en refleksyon ki nou bezwen fer. Bomaten, Lasanble ti osi aprouv bidze Tribinal Reveni e Board ki gouvern Lazans Taks ek Ladwann, Sekretarya Procurement Review Panel e Komite Odit Gouvernman. Zot bidze ti ganny aprouve san ki zot reprezantan ti bezwen vin dan Lasanble. Manda Tribinal Reveni se pour ekout laplikasyon pour revizyon desizyon ki'n ganny fer anba Lalwa Taks par Komisyon Reveni Sesel, SRC. Si en biznes pa dakor avek sa desizyon, i kapab al Lankour. Anba Lalwa Administrasyon Reveni, i etabli en board ki gouvern bann lazans taks e ladwann ki nou apel TACAB. Mr Chair, sa antite i osi sekretarya pour Procurement Review Panel ki resevwar okenn dezakor ki'n ganny soumet par okenn biznes ouswa endividi kont prosedir procurement. Vot an faver Tax and Custom Agent Committee pour en sonm 3 603 000 roupi, 16 manm in vot pour, 0 in vot kont e nou annan 11 abstansyon, ki fer ki Lasanble in aprouv bidze pour Tax and Custom Agent Board. Lot antite i Government Audit Committee. Komite Odit Gouvernman, Government Audit Committee, i antite ki'n ganny etabli anba Lalwa Public Finance Management Act 2012 pour deservi en rol sipervizyon zestyon finansyel gouvernman. Pour en sonm 884 000 roupi an faver Government Audit Committee, 16 manm in vot pour, 0 manm in vot kont e nou annan 11 abstansyon. Lasanble in aprouv Bidze pour Government Audit Committee. Dernyen, Postal Regulatory Agency. Lazans Postal Agency i ganny mandate pour siperviz bann antite ki donn servis lapos ouswa bann courier services, e anmenmtan devlop en marse kominikasyon ek lozistik konpetitif pour sa sekter. Pour en sonm 1 359 000 roupi an faver Postal Regulatory Agency, 16 manm in vot pour, 0 manm ki'n vot kont e 11 in abstain. Ki fer ki Lasanble in aprouv bidze pour Postal Regulatory Agency. E yer apremidi, Lasanble Nasyonal ti aprouv bidze kat lezot antite ki tonm anba Minister Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers ek Lenvestisman. Premye ti bidze National Tender Board pour en sonm 4.6 milyon roupi, en logmantasyon 254 000 lo bidze 2025. Sa board ti kree anba Lalwa Procurement 2008 pour azir konman en lotorite laprouvasyon pour konsider bann rekomandasyon pour procurement par lao 850 000 roupi. Pardon, son sef egzekitif i Manmzel Nelly Coopoosamy. Prosedir tender pour serten devlopman ti parmi bann konsern sorti kot MNA. Mon konnen zot in dir par lao goods and works and services dan zot manda, par lao threshold 850 000 roupi ki la zot antre ladan. Donk, annler ou tande ki annan selective bidding, sa i pa sipoze arive ler en travay i tonm dan sa threshold. Selective bidding i pou ariv si i tonm par anba. E parey resaman la mon konnen i annan en gran proze konblaz. Petet si ou ti kapab klarifye si sa proze in go through the necessary process ki tender in ganny fer avan sa lakonpannyen Yann Denol in ganny sa kontra. I pa vedir ki par lao sa pa kapab annan selective bidding. I pa rekomande ki ariv tro regilyerman. I rekomande ki si i arive, i dan bann ka spesifik e zistifye. Par egzanp, Yann Denol, rezon ki i pa'n al lo tender, se ki sa konpannyen, plizyer fakter. Enn, i en konpannyen ki nou'n travay avek all over the years, ki'n fer tou sa bann konblaz isi. I en konpannyen ki konn Sesel byen, ki konn nou sistenm byen. E i en proze ki gouvernman i konsidere en proze irzan e stratezik, e nou konsidere ki i ti ase zistifikasyon pour nou travay avek sa konpannyen. Letan ou fer procurement, there are different method of procurement. E i pa, napa en threshold ki dir si ou pou fer en open tender, si ou pou fer en direct bidding, si ou pou fer en selection, i pa ale avek threshold, ha. It's the method of the procurement. Me pour sak metod ki ou servi, ou bezwen kapab zistifye akoz ou pe swazir sa metod. Par egzanp, si ou swazir direct bidding, dan Lalwa i kler dan ki sirkonstans ki ou fer direct bidding. Si procuring entity can substantiate the reason why zot in servi direct bidding, but the reason why, pour sa proze partikilyerman, they want to do it with a selective of bidders, as long as zot kapab substantiate, then approval authority i konsidere. Me selman, the method of procurement i pa ale avek en valer. Mersi. Tou bann Manm ki dakor? Mersi. Okenn Manm ki vot kont? Mersi. 16 Manm in vot pour, napa okenn Manm ki'n vot kont e 12 Manm in abstain. Lasanble ti osi aprouv bidze PEMC, Public Enterprise Monitoring Commission, komisyon ki sirvey bann lantrepriz piblik. Sa pour en sonm plis ki 14.6 milyon roupi, en logmantasyon 2.8 milyon konpare avek bidze 2025. Sa komisyon i siperviz 29 lantrepriz piblik, son sef egzekitif par enterim i Kalum Bandara. Ti annan plizyer kestyon konsernan lapwentman e terminasyon sef egzekitif e lapwentman eksper etranze dan serten antite piblik. Based on your Act, on Part 17, Clause 75, give precision on how CEOs are appointed or how they are disqualified from being a CEO. But we heard absolutely nothing from PEMC on the procedure that took place with regards to the dismissal of the CEO of SEYPEC and STC in their position and appointments of new one, contrary to your Act, Part 17, Clause 75 and 76. An se ki konsern kestyon Onorab Henrie, 75N of the Act, i dir, the Board of Directors shall, in consultation with the President, through the responsible minister, appoint the Chief Executive Officer or Deputy CEO of the public enterprise. This is what we went through to appoint the CEO of SEYPEC and STC. Thank you. Nou, nou war leksepsyon in ganny fer pour en antite, ACCS, ki nou bezwen legal counsel etranze pour fer travay. Akoz sa, I mean, zot ladministrasyon ki la ozordi, akoz sa disparite? I annan serten antite ki zot in donn bidze, zot in donn alokasyon pour kontinyen pey sa bann etranze pour travay dan sa bann diferan commission, PEMC and SRC, whilst en antite sitan enportan ki pe fer travay pour fer retournen plis ki 50 milyon dolar Sesel, nou pa pe donn larzan pour nou pey en legal counsel, en expert etranze. Why the disparity? Madanm Speaker, les mwan rapel Onorab Cook ki sa msye avek sa madanm SRC ti ganny apwente anba ou gouvernman. Wi? Be alor ki ou pe konplent? Ki ou problenm? Anba ou gouvernman ou'n apwent li, ozordi ou konplent ou menm? En? Be ou annan en problenm? Ou problenm i grav. E dezyenmman, mon fer ou konpran pour dir ou pe koz de keksoz. Ou pe koz apwentman CEO, apre ou pe koz bidze. Mon dir ou rezon akoz nou'n tir sa bann larzan pour sa bann etranze anba ACCS, akoz in kout nou pandan tou sa letan plis ki 380 milyon roupi. E sa bann boug pa'n anmenn nanryen. Ou ti a ganny 380 lakaz avek sa pour Seselwa. OK? E dan mon konversasyon avek sa madanm ki sa ACCS, mon demann li konbyen letan sa pou ale, i pa kapab dir mwan. Eski nou pou kontinyen met larzan dan en trou san fon? Nou pa pou fer. Mon pa'n deny ACCS en bidze mwan. Nou donn ACCS 500 mil roupi, ki nou dir ACCS egzakteman ki Onorab Woodcock pe demande, met Seselwa dan sa plas, fer sa travay. Mon dir ek ACCS, mon pa pou donn ou 380 milyon roupi ankor, mon a donn ou en serten bidze, al rod avoka Seselwa ki kapab fer sa travay. Egzakteman ki ou pe dir, Onorab. In 2025, before the ouster of the LDS government, were there any appointments of chief executive officers made against the recommendations of the PEMC? I pa kapab dir mwan si wi ou non, i pa mazinen. Mwan, mon pe dir ou ki i annan omwen serten CEO ki'n ganny reapwente dan zot pozisyon san okenn interview. E i annan en ka ki nou'n find out la, ki against the law. E dan bann zour ki vini, nou bezwen malerezman pran en desizyon, gouvernman pran en desizyon pour reouver sa pozisyon, e sa CEO i ava ganny sans apply parey larestan. Mon pa krwar pour dir ou gouvernman e ou in dir tou laverite otour sa dosye with regards to fason sa bann lapwentman ouswa demisyon pouse in ganny fer. Vot pour bidze PEMC, 16 manm in vot pour, napa okenn manm ki'n vot against, e 12 manm in abstain. Alors, bidze pour Public Enterprise Monitoring Commission pou form par schedule of the Appropriations Bill. Yer apremidi, Lasanble ti osi aprouv bidze Init Lentelizans Finansyel, FIU, pour en sonm plis ki 31 milyon roupi. Sa i en logmantasyon anviron 5% konpare avek 2025. FIU i annan de manda prensipal anba lalwa, sa i kont blansisaz larzan e finansman terorizm. Son direkter i Richard Rampal. 19 manm ti vot pour, 11 pa'n vote e personn pa'n vot kont. Dan menm sesyon, Lasanble ti osi aprouv bidze Biro Statistik Nasyonal, NSB, pour en sonm plis ki 23 milyon roupi. Sa i reprezant en rediksyon 680 mil roupi, oubyen plis ki 2% konpare avek bidze revize pour 2025. Sef Egzekitif i Kevin Bistoquet. Ler i ti pe reponn kestyon, Minis Pierre Laporte ti eksprim son konsern lo lafason ki NSB ek lezot antite Leta i partaz lenformasyon antre zot. En keksoz ki mon pa war li akseptab. Ozordi tou bann lazans gouvernman, Fair Trading i demann lenformasyon SRC, SRC pa kapab donnen. NBS pe fer national accounts, pe fer enflasyon, pe fer growth, i demann lot, pa kapab donnen. SRC i demann, be nou bann antite gouvernman, nou sipoze travay ansanm. Tousala i dan son demann pour li, nou pa kapab partaz sa lenformasyon. Mon krwar ki sa mantalite fodre nou sanze. Mon dir byento nou pou meet avek tou bann lazans konsernen, ki nou kapab at least fer kalite aranzman pour partaz lenformasyon. Mon konpran, Madanm Chair, ki pa tou lenformasyon ki ou kapab donnen. Kekfwa lenformasyon lo tax obligasyon en dimoun prive, ou pa kapab pran sa donn NBS koumsa. Me selman i annan serten fason ki ou kapab partaz lenformasyon san ki serten detay i donnen pour nou kapab annan en koerans dan nou bann statistik. Sanmenm sa ozordi ou war, parfwa ou war dan en domenn, en lendikasyon i al gos, lot i al drwat. So, alor, mon pou zis ensiste ki dan bann mwan ki vini, ki nou bann lazans travay ansanm pour nou kapab partaz lenformasyon better. Vot lo bidze pour National Bureau of Statistics, 16 manm in vot pour, napa okenn manm ki'n vot kont e 13 manm in abstain. Swivan en lagreman mityel ant direkter FIU ek gouvernman, Minis Finans, Planifikasyon Ekonomik, Komers ek Lenvestisman in anonse ki direkter Financial Intelligence Unit, FIU, pe sorti dan sa pos. Gouvernman i eksprim son lapresyasyon anver sa direkter pour servis ki in rann avek FIU e pour son kontribisyon pour ranforsi kad Sesel pour konbat blansisaz larzan ek finansman terorizm depi 2019. Lasanble Nasyonal in ozordi apremidi aprouv bidze 2026, sa avek 18 manm ki'n vot an faver e 14 ki pa'n vote. Apremidi in annan trwa bout bidze Minister Finans ki ti reste pour prezante e vot lo la. Sa ti sibvansyon pour bann lantrepriz piblik, net lending e don devlopman pour bann lantrepriz piblik, e tou le trwa in ganny aprouve. Travay sa komisyon lanket lo proze lotel lo zil Assomption i kontinyen ozordi, me tou bann temwannyaz ki ti lo progranm in ganny fer an prive. Dapre lalis ki sa komisyon in met lo son sit web, ti ekspekte annan protokol prezidansyel, sekirite prezidansyel e Minister Lanvironnman ki ti pou donn levidans. Lanrezistreman e odisyon pour konpetisyon The Great Battle for the Crown i ekspekte fermen sa Dimans le 15 Mars. Ziska prezan, in annan plis ki en dizenn partisipan ki'n fini anrezistre. Se O Komiser Britanik Sesel, an kolaborasyon avek SBC, ki'n organiz sa konpetisyon. The moment has arrived. Parey bokou in kapab remarke pandan sa mwan ki'n pase, sa ladvertisman in ganny pibliye partou lo medya sosyal osi byen ki lo bann platform medya lokal. Sa konpetisyon Battle for the Crown i ouver pour Seselwa ki annan en talan pour sante ganny en loportinite pour ekspoz zot talan lo en platform enternasyonal. O Komiser Britanik pour Sesel, Jeff Glecking, i dir ki Battle for the Crown i plis ki en konpetisyon, i en platform ki permet Seselwa devlop konfidans, eksprim zot lekor atraver lar e anmenmtan met Seselwa lo en lot nivo lo en lasenn enternasyonal. The concept behind this program was really a fusion of two objectives. So the first one that we had in mind was, how do we promote British music in Seychelles? If I'm being honest, when I go to the beach or bars or restaurants, I don't hear as much British music as I've heard in other parts of the world. So I feel like maybe we're not doing a good enough job to promote some of our culture. SBC ki pe travay an kolaborasyon avek British High Commission dan sa konpetisyon, pe donn sipor teknik e lekipman pour prodwi sa progranm. Sa ki enteresan avek sa konpetisyon, son odisyon i ganny fer online dan konfor sa partisipan. Principal TV Production kot SBC, Colin Woodcock, i donn plis detay. The Great Battle for the Crown i en inisyativ par the British High Commission. E nou, SBC, nou on board pour donn zot sa sipor teknik. Vedir, provide zot avek professionals, the technical requirements, parey lekipman, well, the technical know-how as well, pour zot anmenn sa progranm into fruition. I en premye fwa ki lanbasad ou en commission i apros SBC e i partner avek SBC pour fer en tel progranm. Pour apply pour konpetisyon, ou bezwen al online lo website The Great Battle for the Crown. And from there, ou pou annan ou application form, ou bezwen ranpli. I osi annan bann seleksyon lanmizik ki'n deza ganny swazir, bann lanmizik Angle, kot sa dimoun ki pe apply i bezwen filme son lekor pe sant en sanson Angle ki lo sa lalis, e apre anvoy sa sanson avek son application form, e la zot ganny swazir pandan en eliminasyon ki pou ganny fer ver lafen Mars. Laz pour partisip dan sa konpetisyon i 16 an montan. So, si ou annan 16 an montan e ou annan abilite pour sante, e la ou loportinite. Me ki bann kriter ki sa konpetisyon i demande? So we're asking for either solo artists or duos. So maximum two people for each team or each group. So we're gonna have three judges. So I'm one of the judges. I'm probably the least qualified judge. We have Tanya, everyone knows in Seychelles, and Anisham as well. So the three of us will be part of the judging panel that will decide who goes through to the final. The UK is a great place to launch your music career. We're a very international market. We've launched many people, not just from the UK, but also from around the world, to become big stars. So I think this is gonna be a good synergy between our two countries. Final konpetisyon Quiz Commonwealth in fer yer, ki mark lafen setyenm edisyon sa konpetisyon. Se Minister pour Ledikasyon e Devlopman Resours Imen ki'n organiz sa aktivite. Sa i dan kad Lazournen Commonwealth ki ti le 9 Mars. Sa lannen, sa lazournen in selebre anba tenm Unlocking Opportunities Together for a Prosperous Commonwealth. Question number 7 goes to Vijay International. Dan toulede kategori primer ek segonder, se Independence School ki'n batay kont Vijay International School pour premye plas dan sa konpetisyon quiz. Which aircraft made the first commercial landing in Seychelles to coincide with the international airport official opening? Kristen? DC-10. DC-10 is not the answer we were expecting. So the correct answer is the BOAC VC-10. Sa konpetisyon ki organize toulezan depi 2022, ti inisyalman konmans avek 11 lekol primer ek nef lekol segonder. Sa quiz ti teste konesans bann partisipan dan kat kategori. Sa i listwar, sport, zeografi e en kategori spesyal kot zis en kontestan ki arive pez en bouton pli vit e kapab reponn kestyon baze lo nenport ki size. Yes, Eva? To show that Tonga is a Christian country. Sorry? To show that Tonga is a Christian country. Okay, so I will accept Eva's answer. Pandan sa konpetisyon, laplipar partisipan segonder ek primer pa'n perform byen dan kategori listwar. Zot in resevwar laplipar zot pwen dan kategori zeografi. E se Independence School ki'n sorti venker dan kategori primer e Vijay International School ki'n venker dan kategori segonder. Maya Manikandan ek Douglas Carthew i de partisipan dan sa konpetisyon. For us, it was kind of tough because we didn't really get a lot of help. We tried studying overnight because we barely had time. And we managed to win the first rounds, and then just now we lost. It tells me where I'm not strong in. For example, I wasn't strong in history, so it tells me I can do better on my history and work on my general knowledge as well. At first, I was quite nervous, I was shaking, but after, like, a few questions, I'm like, "Okay, I've got this. Just try to answer as much as you can." It was fun and exciting, but also a bit nervous at the same time, 'cause, like, it was my first time and I didn't know what it would be like. I think I did best in the geography. I practiced the capitals, the flags, like, and the outlines of the countries. But I also practiced a bit in sports. I would like to participate again because after, like, next time, I will have more, like, confidence and I'll have more experience of what to do. Sa de lekol in osi resevwar Minister's Award konman meyer dan zot kategori respektif. E se la ki sa enn bilten i terminen. Mersi pour swiv e bonswar.